Sardeng Ingti arong, Rongbin Langsun athoi asantrom kejun alang kadure. Pangthek thekthe atum me kekai tekangchok Central Range Nursery along hamphang asong kahumri dam. Election avarsai cho-ensi ongdung kanghuponji aphan kabor-i athengpi kenep long. Karbi Anglong Live abirta along pen neli Sami Juli Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati Sardeng Ingti arong Rongbin Langsun athoi asantrom along non malom ningkreng apor ahut chinglu chingthi pen chenglok kejun alang kadure ajok rong arat atum aning keduk. Non malom ningkreng ningthi apor ahut langtuk langroi langjeng, longchor, dongchan lapen arlok along anta lang kethep-et ajoine chinglu chingthi aphan ke helovinglo. Lang ejoi kejunji aphan anta kadure thetan binonglo. Langroi langjeng, lang kethep lap ajok lapen hem pen katebok het langroi kavedet ajok kejun alang kachuri damji aphan ahem pen kahelo kilometer 1 anbak churi dam nangkok titilo. Labangso asantrom along kadokave don 25 sose arat do. Bonta pini arni anta kemesen kejun alang avarsai tebok het kavedet lang ajoine labangso arong arat atum kejun alang kadure mate kesung aphuthak KAAC, PHE asaikam atum aphan prapjin pen kejun alang avarsai nangpipon vek nangji pusi kesung kepho vek arat atum pen kachiningri padopon. Rongbin. Rongbin. Rongbin Sardeng Ingti arong di. Kada. Nanglitum kejun alang ke ring pini longdun ma longdun de? Longle ti bo mat lang ave siksak suli yo an alang keter si piri de kechokchok kachinglu kachingthi. Kejun anta jini tini. To alang an keter si la, kechinglu chingthi ke lasi pini lo ma? Lalo rong isi ta lang avedetlo ke. Kejun ke nangtum konatsi sok rom dam lo? Kejun ke lang clear work asap bo do lasi kejun junlo. Hem pen helo ulang ma? Hem pen helo arleng ihong lang. Ulang ma? Nangtum aphan ring pini nangpilo ma sorkar to? Nangpipe ti ajat ta vang ta vang vang di pugi ha monit ta theklongle. Ring pini ta longle di. Longle. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Nomati constituency angkang jasemet inglong arlo kedo Donghap ahavar arat lapen Donghap KCS atum pen Karbi nim rokom jutang jubat ateng pen Karbi Okpru asai kedengpon. Bangso asai kedengpon along KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi setame chetongdun. Nomati constituency angkang jasemet inglong arlo kedo ahavar mate Donghap polling station angkang kadokave pen rong nerkep arat atum chelangpet pen Donghap KCS unit atum chepatirpiponsi hako ahut pen nangkepachunbom vangbom pen ajok nonpu anta Karbi Okpru nangtalonbomlo. Laso ateng pen non malom Karbi Anglong angkangpi along ta Karbi Okpru nangtalonbomlo. Lason thakthaksi Donghap along setame Karbi Okpru talondunsi ke-ongdung arat atum ning karong chipipon ronti. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an. Pini ilitum Karbi Anglong Live team pen ladak jasemet ilitum hako pusar pisar atum kethan mate ilitum Karbi ajutang along ok kiphru labangso ajutang, pini labangso Donghap jutang chingthur amei mate jutang asong ahin pensi alanglitum chepatirpiponlo mate dak Donghap KCS akorte ingjir atumsi chepatirpiponlo. Lasi labangso rong pone rong throk ne alanglitum chingrumsi pini labangso ok kiphru mate pini Jangmipo tarik 6 arni pini labangso ok kiphru asai alanglitum dengponlo. Kechengsi ke alanglitum, ilitum Karbi aron atang ateng pen pusar pisar atum kethanpon ateng sing alanglitum Karbi Karbak aron mate hako aron ateng pensi alanglitum se pini dak arkliponlo. Do lapen ladak Denarong KCS District Committee, Diphu Central Committee pen setame nangchetongdun do. Lapen ladak Den Arong KCS havar amei pen sitame president secretary sitame nangchetongdun do. Bangso Karbi Okpru asai kedeng along Donghap ahavar kedo Ruipi Langso pen chenglok, Thedong Kamjoi Tokbi arong, Sarthe Terang arong pen danglok, kadokave rong nerkep arat atum ok kenep along ning arong kachipidunji aphan KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi sitame chetongdunsi ardi pidun. Karbi arokom mate itum aningkanvang ketalon pon ason, si penang aningkan ta talon ponlo. Lasi ning charonglo, dak kadokave itum aphrang pen klembom damrapet kadokave itum sitame lo, ansose kevangji arni sitame lo, hiru kipru kadokave, lasi ning aronglo, pini dak kadokave hiru kipru sitame thekdonglo, theklonglo je aphrang pen kosonsi keklem pon ma laso ateng pensi keklem pon, lasi dak rong arat atum aphanta chorolo. Bang bang adim ason haidon to kadokave lahai bipin pen sitame lo. Itum ako pen kirim ahormu si itum chirim pon. Lasi kadokave pirthe arat tame lasi kar-ilo. Lasi ansose keklem kedam ponji pon lasi dak rong kurusar pen chenglok, dak arong sar pen chenglok, dak Donghap ahavar manpeng along kadokave kedo pen chenglok, lasi keklem pon kedam ponji pon ansose kepame pon. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jangmi niphai pho arni kangsam, Daldali Reserve Forest, Tingnang BOP adung kedo Lahorijan Central Range a-nursery ahem ke-ongdung pangthekthekthe atum me kaidam choklo. Bangso adim along pini humri damsi kelang chari padodam. Assam pen Nagaland State adui ahoi kethirthip alamdon kavedet ajok eson pen eson alam ke nangklangbomlo. Komantu ne ke Karbi Anglong alongle nangkacherai, komantu ne abangke Karbi Anglong angnam nangkephirpi pu pen danglok, aningkan kangthim setame Nagaland pen Karbi Anglong alam ke abangke jurun-e pleng-un-e si charvo nangbomlo. Bonta Assam State atum lapen Karbi Anglong kachari atum ardi kipiponji aphan thangnat kethirthip alamdon avelang. Aphong aphong longle alam ke pen ajok kacharvo donanglo puvoiphit seta Nagaland atum setame kangsamji kalisi aphi-ong palithu-ongsi thekponlongbomlang. Lasonsi kedamtang Jangmi niphai pho arni kangsam setame ahoi along kedo Tingnang BOP adung Lahorijan Central Range Nursery kaselam mate kehon ahem pangthekthekthe ongdung amuluk atum vangsi me kaitekang choklo. Bangso abirta alongsi JACAS, KFA lapen KSYC hamphang asong atum chelangsi me kekai chok adim an humri dam. Bangso ahut Samsing Hanse pen kaningjepon ateng ke state sorkar atum kelang kapangkre ajoksi sorkar asai hem anta kejokvan avedetlo. Jongsi sorkar ahem ta kejokvan ave pulote dak kedoprong arat atum aphan abangke thangnat kejokvan avepinlo pusi state sorkar aphan akoi arvakpon. Tarik 5 arni pangthekthekthe Nagaland pen bang phokep throkkep amonit atum vangsi Lahorijan Sub Beat Central Nursery ahem me kailap aputhak nelitum condemn lo. Lapuson aghotna kedolong pop lake state government atum kepangkre lapen ajoine si lapuson kechiman pusi neli pu ingtung. Jongsi methang adim along amat jongsi government jitu office ason, government a institute ason son jongsi safe ave pulo tangte general public atum abangke a life abangke safe avepinlo pusi neli pu ingtung, lasi bangso aputhak abang. Nagaland pen Karbi Anglong ahoi aphuthak MLA election aphrang setame Chief Minister Sonowal along damlo. Seta thangnat ta keklempon avesi alam nangdobomlo. Assam sorkar pen KAAC atum lapusonsi kelang pangkrevebom pulote la-an sose si alam ke nangdobomjilang. Lasi kevangjilang arni lapuson alam ke kapavedetji aphan prapjin pen CEM Tuliram Ronghang lapen Chief Minister Sonowal aphan KSYC akongchunbang Bipul Tisso choningripon. ইয়াত বৰ্ডাৰ এৰিয়াত আমাৰ যোনটো নাৰ্চাৰী ঘৰটো জ্বলোৱা গৈ হৈছে, এই বিষয় লৈ আমি আজি সকলো তদন্ত কৰিব আমি আহিছোঁ। আৰু আমি ইয়াত পাইছোঁ যে বহুত ক্ষতি হৈছে, বহুত নষ্ট হৈছে, বহুত ডেমেজ পোৱা গৈছে। আৰু আমি এই কথাটো নতুন কথা নহয় বুলি আমি ভাবিছোঁ। এইটো এটা ৰুটিন নিচিনা হৈ গৈছে। আমাৰ সন্দেহজনক নাগালেণ্ডৰ পৰা কিছুমান দুষ্কৃতিকাৰী আহি ইয়াত বিভিন্ন সময়ত এনেকা কাম কৰি যায়। সেইকাৰণে আমি Ningkan arjon kejutdun-ikdet ahoi alam ke kedamtang niphai pho arni Lahorijan Central Range Nursery ahem me kekai chok aphuthak KAAC CEM Tuliram Ronghang non anta lamthe isi ta chepaklangdundedet ke ningduklo pusi Tinku Ingti jongpon. Je Karbi Anglong Autonomous Council Forest in Charge CEM akehai sitame laso abang pini anisi la department asai hem abangsi kaipidet aphi sitame thang ethe thini sitame ningjedet ke ningduklo pusi ning chemathalo. Lasi alanglitum pen sitame laso aphuthak ri talribla lo ateng ahok akangsai kipi aphansi kachiningri ponlo. Lapen ke dak adung arai rong kedo atum an sitame kedo kedam choklem chodam sitame doso jo anlo. Lasi lason aron re pen kachomatha abangphu atum aphan ri tarlip pamesi lo aron ateng pen ingsai pon nangji pusi kehang padopon. News report, Rosan Hanse, Karbi Anglong Live. Ongdung Forest asaikhi atum MLA election apharman arpu ketang ajoine thengpi kanghu atum avarsai cho-ensi Langkhang sub-beat pen kahelo kilometer 25 sose ingnam arlo kanghu ponji aphan kapangrumtang athengpi abeng Forest asaikhi atum keneplong. Karbi Anglong alongri ke inglong arlo thengpi thengphrang kilir seng ajoine pensi kelang abolon kedo. Setame bangso Karbi Anglong along non ningkan ko-anlo kilir seng ketheklongji. Isomar isomar akai ahut ta lason thot kilir sengsi theklongverji pu nangli matha dam un-e. Athe non ningkan pho throk aphi lote kangthai dangji ansi angring thetanlo. Ladak kechokche komat aphanlo nanglitum kejongji? Forest asaikhi atum aphan ma, mate thengpi kanghu atum aphanlo? Mek renglor abangke thekdun longle setame penang an cherok tok arat atum kachethan ateng ke ajahak forest asaikhi pen thengpi kanghu ataipo atum angbong thedung kachingki pahemso kedo ajoine tong arnivang ta lapuson thengpi kerot kanghu avarsai kelong loklo ma pusi kahonthe padopon. Halapu KAAC ahin penta Karbi Anglong athengpi keraikomji aphan pini arni anta kenangsot asai kedengdedet abangke manghudun meme binong. Karbi Anglong pen kanghupon athengpi heihui ajo vangta Dimapur, Lumding, Hojai, Golaghat ponbom pu abirta aphong aphong klangdet aphi ta kekhangdunji aphan sai dengdedet abangta munthidun meme. Lason thakthaksi non hetjong kedotang MLA election ahut ongdung forest asaikhi atum election along arpu ketangdun lap ajok thengpi kanghu atum varsai cho-ensi Parkup Range angkang Langkhang sub-beat pen kilometer 25 sose angnam ajo kanghuponji aphan kapatu tekang ke-ongdung athengpi abeng forest asaikhi atum nepdam long-etlo. Beat asaiphu Ramsing Terang kejapon pensi lahai athengpi abeng do-an ta saihem an vanlaplo. Parkup পাহাৰ ৰেঞ্জৰ আণ্ডাৰত লাংখাং forest sub beat, beat অফিচাৰৰ লগত আমি ডিউটি মাৰিছিলোঁ। ডিউটি মাৰোঁতে পুথিজুৰি ঘন অৰণ্যৰ মাজত বহুত কুন্দা, প্ৰায় 20-25 পিচ কুন্দা আমি দেখা পালোঁ। আৰু সেই কুন্দাখিনি চোৰে এনেকৈ আনিবলৈ সুবিধা পালে, আমি যেতিয়া গোটেই ষ্টাফ ইলেকশ্যনৰ ডিউটিত গ'লোঁ, তেতিয়া আমি ডিউটি মাৰিব পৰা নাছিলোঁ। সেই সুযোগতে তেওঁলোকে কুন্দাটো আনি পেলাই জংঘলৰ মাজত লুকুৱাই থ'লে। ইলেকশ্যন ডিউটিৰ পৰা যেতিয়া আমি আহিলোঁ, আহি যেতিয়া আমি ডিউটি মাৰিছোঁ, 5 নম্বৰ পুথিজুৰি জংঘলৰ মাজত সেই কুন্দাখিনি আমি দেখা পালোঁ। দেখা পাই বিট অফিচাৰে আমাক লগত লৈ এখন গাড়ী আনি লেবাৰসহ গোটেই কুন্দাখিনি গাড়ীত উঠাই আমি অফিচলৈ লৈ আহিছোঁ। এইটো কমেও 40-50 হাজাৰমান মূল্য হ'ব। মূল্য হ'ব। কিমান? 28 পিচ। কেনেকৈ গম পাইছে ইয়াত কিবা চোৰবিলাক আমাৰ ইয়াত চাইডিং কৰি আছে বোলে? আমিতো গম নাপাওঁ। আমি যেতিয়া ডিউটি মাৰিবলৈ আহিছোঁ, ডিউটি মাৰিবলৈ আহি যেতিয়া জংঘলৰ মাজত কুন্দাখিনি দেখা পাইছোঁ, তেতিয়াহে আমি গাড়ী লৈ পেলাই কুন্দাখিনি ৰিকভাৰী কৰিছোঁ অফিচলৈ। আৰু এইটো কাঠখিনি এতিয়া কি কৰিব আপোনালোকে? এইটো আমি অফিচত নি পেলাই চিজ কৰাম, চিজ কৰাই পেলাই তাৰ ৰয়েলটি উলিয়াম। সেই ৰয়েলটিখিনি বিট অফিচাৰে ৰেঞ্জত দিব, ৰেঞ্জে ডিভিজনত দিব, আৰু কোনে পায় অকশ্যনত ল'ব, তাৰপিছত টিপি কাটি লৈ যাব। তেতিয়া কাউন্সিলে ৰেভিনিউ পাব। আপোনাৰ ইয়াত বিটত কিমান ষ্টাফ কিমানজন আছে? ষ্টাফ আমি পাৰ্মানেণ্ট ষ্টাফ হিচাপে তিনিজন আছোঁ আৰু মাষ্টাৰ হিচাপে তিনিজন আছে। Rongmongve pen Lopsing Terang, Karbi Anglong Live. Non malom Karbi Anglong District jasemet social media along kachethang plup Sunflower Garden along Karbi Anglong Live ahin pen kahumri padodam. Labangso Sunflower Garden kedo lake Langpher constituency angkang Volongkom Aji pen kilometer 2 ra achitim anbak kahelo Ingnar Aji mate Hatipura ahavar Bikrom Ingti lapen alanglichor Rina Beypi atumsi labangso arni amir chiri hini tiki ponlo. Arni amir katiki aphuthak Rina Beypi nangkapachinidun atengke, arni amir alanglitum penang pensi katikidun chenglang. Lapen labangso amir katiki ke kelang alon aphan chot kali. Bonta labangso amir pen kecho ajangthu aphanta avarsai longponji pusi klardak pen Karbi Anglong Live aphan nangpachinidun. Mane nanglitum labangso sunflower mate arni amir katiki, pining tong katiki chenglang. Pining si chuning asap o he. Mane chuning ke neli, ne lapu mir aphan lang mesen apot pu ya lo. Pare la asap o var chong. Te labangso keklem idea nangli konat pensi ba komat nangkethan pensi nangli labangso keklem ni? Neli mane nangkethan mane so, mane lason pu ke neliphan nangthan abang ave he. Mane neli, ne lapu mulong unlok lo. Amang ke sunflower apot amir aphan lang mesen ni, kaya lo. Amang ke asap o lapu var chom, var chom lo, amang ke siman amonit atum nangthan lo, adha bigha abang ke dui apot bai do nang ke tang longlok po kaya lo he. Mane neli abang ke mathalo sunflower pen arni amir pen ta jangthu long pu abang ke neli chinine. Maho aphi officer aphan phone kori lo la agriculture department ADO Antu Saikia aphan he. Amat osa abang nangthan phri pi sunflower along pen jangthu me pute pu amat nang ne kare lo. Ba bai do nang na anta chinine lang ma sunflower along pen ke refine ajangthu lo kachepleng pu ya lo. Ante sir ne ke moning ke amu nangpi un nang de ne keklem pathe ta ni pu ya lo, ma nangpi ta nangpilo sir abang pining ta he. Lasi pining nangpilo laso amu ba. Nangli ahin pen labangso kheti klem ili Karbi, so Karbi aphan kopine nangli ahin pen kethanji ba kepuji ason do ma? Neli kethan, kapachini ason. Neli kethanji ason abang ke lapu lo ho, mane la arni amir keklem pen ke ilitum ale do, lasi kesung o ke kali. Hai bai nangpo, anpar ke amu vardun prok nangpo, anpar anke mo arong penang an dolo te langpi nangpo. Lang abang ke jongsi do pulote batai hini kethom abang pime pulote he. Volongkom Aji pen Belson Terang, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.